Omwigima omwanchi omurigeria abuna naika kogochika abukare nimbwato mugeni ase studio asitorabe togokwanira igoro yobokoreri bwabo ase bachira mona korosi kiumbe nabo igokwira naga sorogongo rwabusi ase ngencho yokwirania okoboko ase binyoro omwanchi omurigeria retare na Frida Kerubo gokwarigani bene irinde tobe togosanga asobwamo nabo kwenda gotobwatia sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabo igasensemeri ya YouTube gwetera Ndizi TV News asense moya website na bagotonya gwetera www.ndizitv.net. Karibu sana ase studio. Mia mwana Frida. Aha. Nabo kumanya mwanchi muri na kiokoro kwa na ndi ningi kelimo gukora. Bia sana. Seria tankoro kwa Wycliffe Nyachayo Mbui. Aha. Umwana mugusi kurugaye mata bonchari suneka. Aha. Abanchari bandi bachabo kendo. Aha. Nana ni meta tinsi chesiko sema ya Texas sekiombe ikaza kia mintoye kurwa wana aha abantu bari ba diaspora muko wakilisha diaspora abantu ba diaspora na bwao aha karibu sana ase studio kora tumanyingo igore yekiombe kega kia minto Kembe kia minto ekoro kuna Minto Foundation ne kiombe kia bana bagusi bari chinse chesiko mono nsema ya North America eyibata ine US of A amana Canada abana bachiramo barosire kiombe yogosira kurire gochankana gosira abantu barenkaga nsema ya chisemi nsema ya healthcare amana mangana yebiasara economic empowerment aha kero kende Wycliffe nabokora totebinga ingi kiagerete muga chamo mukarate morosi kiombe kiga asoko murikira bokoreri anemono kwira na sense ya Kenya ono abana banga tori kinsi chesiko abantu bakini baweranta bagotu bakini to bakongwa wakoroga iganka bakongwa gosoma bakongwa konya chigasi nebintu awao tokanyora opportunities tokasoka isiko so inga kiye gatwari tokatanga abatu basokire nire buya toriyeria stwaruete mechando tueterete turo konya koriogoke tutambu kionde togendera igo kinyoro gitonkebe igegonchoreria enki kiagete mugachora specifically orogongo rwa gusi gusi bano tokabete ngima ekiombe kere kia bana bagusi abantu muri bakaba to support bare baisiko bande bechinsi chesiko batikerenge to mugusi so no mwana mugusi okoriri nka saruete akitokero kete na minto ni intu ebieito so no bomo ogomusanamo tosirane tokonyana aha ekero koriri ekora twango brief history kiombe kigandi gia chagite gocha kiombe kia chagite mwaka 2019 akirende litwa chaka korone ikabuga tanse tukasiekereria gotara nkoyo komera na nkoyo kera kirake tukakiranga myaka ebere umwaka oyo eta 2023 koko chaka nanto kairando kakaiga kakegema tukachamo tukachaka twatwarete conference yo launch kiombe kega umutinyo kianda ali mu Dallas ase ya Texas twaringeti abarayawa barayikorusimba jete donya na bande kochoko wakilisha akora tumanyingo gatiyo bokoreri buri mu abere mo gokora igasoro ngorwa gusi so abokoreri twakorire anane obole sensema ya amangana ya health amana chisemi so chisemi no ndengete mono injo motenderi bwe nsema chisemi se kyombekyo the director ya education chisemi ngusira tora abana se school ndogota abana merongo ebere abwa ikomi bale form 2 bachite class ikomi na ikomi umwaka oyo na abantu bacho class ya kianda umubuna to bachako umwaka iga na tugase actually okorendo na vetting eri ntomanya barabiba ba qualify kanyore scholarship yiba soe ya school kero kende ngakimo korigereria mwana kioli mo gochimwa konyaga gasoro ngoro ngikelimo korigerere mwateba ngam ona bago qualify go so as scholarship so ebirengo byo kanyara scholarship ebire umwana okuruso bakon kinigente ketangani because njerete yago ende school no mwana okorire bya mwana ndi wensi wata maximum ngebere na 50 250 gochigoro nabo ako qualify kanyara scholarship yo sengen jobe kiromo kia na ntomete tero bakongo ikera max yayo karo kenda akanyora chinga kishinyorora senka abacho gosuka gochigoro so to gosira bana bachakira tabo kogenda max mbaka
300 ba na batokonya basaje school so abakong no gwete class ibibira main criteria agoiko abaru ase ya mateta ali kwenyara na ndio goika bakole bya sama temwa ekoro kuri ali tukore igoro ntwaro chimo gutara sense meli ya masege kora kwanera ngo ningi kelimu akore tororo miamono so amasege tuachite royo maisonde tukaira abana full boarding yani bagende so menye bw'isukuru baro amagana yo kwenda ngakera bituko singe cyo mwakoria singe tuachake to so wake twabate bitoki birense twabata abana bakwenda nkabairana so bono eri twaligerere tukarana abana mbo bwate bitango awo kuna abana abanyaruka njerango cyo bubale bagende ngabatomuroche bachi banyuro mbago ikera abande se mu y'amasomo so tweje twakora shopping tukabole ibintu byose bikira ne bya boarding school tukandi tukabeka abantu bonse bagende bamenye school anko nyaro turababwatani aba wesoke bagotabanga ngusira bale abana bali bakorwase ase binyoro biri bitali kwenyara baba konya basoto tebonye form 1 batike goika kabere gatatu gabo kwanyara ngabatigire ko bakonya kero kende ino sense mwedo ngakire ekinko nyara kana sana especially abana bayitira na max yaligoro abantu ngo cyaro barambari babatambuke base school akingo chikabere abo form 2 3 baba eva kyombe geto kebwate mantra ko semo tegoro kuna classroom to boardroom yani umwana ari klasime bakaikara service asegete anyole gas so abana batobabwa tokotara nabwo mbaka bakore form 4 bagende ci college nsakinde nanto bali kinjara cinde basaje company cinene abandi bagende mu mbonye yeko nyarekana elinde bacha bakonya nabo bali irima yakonya abandi tokanire kenyoroge change antali mangane ci semioka ntubwate emechando awa regi school abana babwate mental challenges mangana ya mongo abana babwate disturbance korunka haya mangana counseling naroro kunya school tubwate facilities chisaine cyo cancel abana barabanya bari ci orphan babwate birengale birigoro bategete o batwara guidance ni bamanya ki ngai bakosara ko chino bakongo bwabo so kyombe kenkengu seta abantu awa tubwate usiano na Kizi University n'abantu bandi bari byombe buna bya kusijeme gusi mental health awareness group ekoleta awareness amangana ya murero bongo so kubwatera n'abantu abonsipi abana batoko barakora counseling career mentorship na manage semi rinde bakine bale all round nimete abange bagega sorongorwa gusingura bale korwa sechi amate kitali kwenyara kero kende ngaki nkiriteria kikirimo gutumika goikera chinsemo koregende nabago tebinga nsemo kikirimo amanagiri goikera so asingi toka bagusiyengima gusi Kisi County na Nyamira County abana bali to mwakori bali nkoro Kisi County na abantu bachiko gachora bono bakori Nyamira County so otamboka analia twanyarwa balance busiyengima so kala to gachora to gochaka ne region ya yemo totebe ose ne sema yemo tebe ose ntombe alia sema ya Nyamira tomba abutu bari school primary school kiranga abo se sano ose komi kuro to makori abana bari batete bya nande wetera abarayi n'abagambi KMCA no mwarimu manene twakora opelelesi to manana ki umwana mba konki abata korunka kuro abutu makanyarana umwana ki qualify engenje ko to chora abana bakuri school kiranga neri n'abana aba so buamo bagosiro basoka abana bayikomi bose karokende kianda nane bagenda gusine college bakari costing abanyo kigasting kenyore kiyekyo ndiri chikolimene ke gijo tikara kebwe kaino na kialengi bare to go chencha koroko gale ese kenyore ekyo nanga kina ndo suka sande toka gendra igo community yete yabusi ne chencha sobwa gale kegarangwa bako kwene kyabunga ino momenyeta ase chense kiri cyisiko mugo ba coordinate lige gasoro ngorwa gusi batebinga bono abaigamba korete iga abaiga tubonete gusira bono agente ketani to koregas na tuachaka ne school specific bono to koregas ne school kuna Masega secondary school ndo ama to bororo no mwarimu manana ororo nasema yebitoki to mali abana toilette bitoki ngocha bire ko tuanjira twasoya abana twagamba n'abaito bari kinshesiko bacha batosira toilette kibasa twakana so egente ketani yobora yogwaganka obore kurese school elindo mwarimu toranga abana aba iga bakolete ona gwade mechande gana bato kuremera ukorega kororo nkora tora abayibori to abeke se group elinde banyaga tenga mechando kibobwate aso konya abana babo kuru auto mago choborai wekenyoro kuna bone MCA ya
nseme ya rogoro ari keroka korkuna ichunu ward Wycliffe ko korto nere ga so bwanga na chitononye launch na gotebia kali ntonya goikerana kuruse kenyoro kuruse school kurusa baiboli na kyo mwana gendorata to gotambukeria rake chi group echina gotena GMA Kids University office ya woman representative ngo korto na bwega so bwanga goikera koikera ni bintu byinshi sabanabo abana baiga mo kwira moko ba facilitate fully to wakana keregento school fees yenge me akanire na wana gote mwana ntwa kara shopping so ibintu byonse bikuru meto gisanduku ibintu byo kurara byonse byo boarding mbapwate mechane de bacho batwara kero twachirembe to ko support ko A to Z omanchi muri naro ko bolinga ninki yakogera motari go facilitate chi day scholars barabo chide skola nchito watakuru mwakolia akibono ide skola mechando nelina mwana yonkurwa soba kongo mwana nande nkwera nalenka aira no soba kongo boli nsa chinda ra lenchara parole nsa chinda to muroche acha kwera no gosenga yoroche ro ra ira no botuko yonko nyorwale sama somo no mwakya bwata so ingenjo twaroche nabayande boarding school ne school ngomba to nabalimu abali bande to bakalendo na capacity building abali mu office ya counseling bamanya ke bakwanira abana nebintu bindi ebinga so kera bali school wali ngonya bala bwekero sobwanye bakonyo linda banyara kweta bya samatema aikera mwaletete initiative ya sorgongo rwa gusim akirike nabo gotomanya nga reaction nga kiyaringe reception ya berengia gwikira bono iga ese kimese kitokonyora se group yito kyambikia minto Facebook ni mitandao indawao abantu bagokarete mwana tokora ane togase ni kurangalia abana baitu bari siko na bange toliskali abagusibo kana batoreke osene chi rivemia yemu tolisiko tocha mutubwaterane tosire gusi elinde to imokegoro akirikenda babwatani mbararo bakubakonya kuruga lesinse chirichesko apart from inuba asikyombikega kia mindo mbaroro nende bako sponsors bande mbaroro babere bagwesoke kubasira bono sponsors mbatoligiretio sobware sengenjo tochi mbwango tuachakire ntorakora myaka 5 lakini abantu nabange bare interested kyomekere kuri mwanya gitingekere nse ya Minnesota mbache tabaga tosira bagenda tukoleringi tokolega asiaito nabana banda bange bobwate byombe aho chinse cha Jessico mbadete go chama tosirane umugusi sobwamo toganda to sukamoto unabono mangana ya besa kerera nkenke togoro ngekonda konda granta bango bago bakora kake moko bicheke ganchekyo mwasukia karango kelimo bwate mutu kerikende terira isiko bwatera nabantu gochamo ko nekia ngangusira muri osengwira ni moroko boko gocha sekenyoro kerikende inubuna ababwatane bekyombe ya Minto Foundation ningi keriki aberege kubasuguma ningi keriki aberege kubasegeta soko nekyo bokoreri ubya sekyombe ese gata nyana nerina akabo kwanana nana ugochikwanyora so Kenya model watana you have never seen a man who gets poor from giving onta yonya kobo motaka sengenje okorwa so go sege toka na kuku komenta nayo minto eminute nanka nka seito so mugusiare au no nkora ya itere so dete koirania obuye bolinka tole to mugusiamo to sire chisemi to sire healthcare sengenje karo wasire chisemi wasire healthcare ebinte bibere biko ba taken care of korwa bugento getiyo kono kagendera mutu amagendera roka ani meta antu bali bakurigete isko gali nenda abantu mbaroro babwate okwegimereria tokorkasi kegusi atata itiko konyo mwabarre ka kogendera kirikenda nabo gototebya nga obuya bukwirania ko bokasi binyoro mburu byobo so obuya baroro no bonge sana eke tanga lina odena kobo gokuru no gokonyora kero gokuru okonyora so kerikere ko eke kwa bwate ke comment kya bekenge batirendo so bwagare ekinyoro kare buya asobonene ebinte binge biribire bibe tokoko na vice civigosira ebintu no obo ebyo bokuru mebionse ebigosira senyo kero monto na bwata saka soka gochi kero monto nkonyora ale mwatoro bwa matobuya so kinyoro gya twara molembe egento konya molenge tuna magendro ane chipara mwaro so bwamo one jisa mwasira no sobwamo so osikoli gendo na bigger picture ebichengale kero musira nitamo mugakina muramo omoko gendera buya gendo hero kuna anti mentality nkonyeruka chimonya kero chiko chamo chiasira nayo nabachira no motegero gochiora mba imesenye chiko sirana gendo yo chika kyabe kebenge kuna crab mentality yani akolengere kweli agaga
eligo takawusukali so kuru endoime elia mwa bya rubata ya nso kinsa so ikine to go serious go si to manya ngaki kera mo cha mwa bwata na mwa gendera motu ere buya kera okanyora no yomina go chikosuka kwa musengasi go chimaye yawa wanje pali naro roko boringa mwakuri kuira abana gusaba mente bake ese wana to anyorire abana 10 bali tuta konyo mwako yega but nabago enda alisi Minto page it Facebook alike message go se website yeto themintofoundation.org de Albandra agatebanga here tuned from Minnesota USA agatebanga ugudo akimbia mono sana Minto Foundation agatanga mugende kubabwati gali mbia mono sana Job Moindi agateba following live korwa gate B nyayo mbia mono sana sibali mugende te kubwatia omorubiriga hekegerando chinga ebiribite bigotominyo kigima atomanyingo nga maroro kimubwate inubuna Minto Foundation amatukabo sio ngaimogani goikirane so amaro tuwa Minto Foundation ni ali naturete ubwa matobuya gati government yanene to national government county government ni ebyombe binde byo konya buna Minto Foundation ne binge birisiko gali tocho sopuamo tobeka maokamo tosire kinyorugi to chimoto na bono rochenga nyoro to korento na segmentation tuwa bagaiga national government yamnyoro yanji basar ko buabo county government yamnyora yaro yarwe basar yabo yo MMC na yaru chega ndu tuacha tuwa wana bese na sa megochi to iso chamo to sira tebe ngaki ga gusi tuabe kire kikanche kinganaga education yabane bakanda gusene chisemba soma bosa school chonse pya gusimbosa ebese tuabe kira mono ere era abe bya sana so that yo mwibuli amayatanga ki umwana ngo motome school timbwa tibirenga binde byao tianganga kira chirenga nkya koraga ozemoro senjanga yoka lakini school ne taken care of samangana ya healthcare tintenere tia brene kwane regorake mechane mengera healthcare konyaro na baswati bako yoro bako chandika ya chiwod cha maternity chinya kitali inde chirare osinya kitali inde twagachira maga chombi yara kinikene keyeme ekuri kembeke to kole to bwa matobya kati bono healthcare is devolved yani ale to county government so that abatu asokere kondo bwa do manyimo ketu arore binde bikebinga akubwe biro enkaega togo chamo tosira nega torete binto toro chiskali biracho bikonyaga iga erinde buna mangana healthcare streamlined abantu baito bonyware abakora borobya babe healthy atwali chinguru bakore biasara bakore chigasi usiesuke mutu ase mwanchi muri na robo liri bolinga morisa konyoro mwana oitire amatemwa na yega KCP o chire mwa mubwatiro ko buko chire secondary aikeka gatika bere because mwate banga nkurigire muri performance achia perform poorly na kimugo chimwa koraro ntubugate endo na lenience yanto to kwabirake to amwe yake gosenebere elinda be komuki ntoli komoti nga bono gurerimo abanye ngenchonere ya yarogwa lakini ndo mwana kero persistently anyora ndali ko perform bya bocho to mo drop isengencho ekosinga ndagero yo konyi no yo wekonyi so mwana manyane bakara ngaki abakibe be chandire bankonyere bayikiraiga tiana nanya chinke chinyoro mbe komo kise skuru so si bali batari konya ko be komo ki na mane ngo drop or ko scholarship ondo liyo bwate merit onyo scholarship yeyo mbia bana sana akerekenda asaba igabana mwabere moko bwata aboroki gwa baiga baso te class ya kenda na baiga baso ri class ya 10 kerekende totebingo after form 4 mwemero biliko chimotobnere ogo samari beton korena bana ba kora form 4 wasimba ito chia colleges chia chilevo hawa koru chitivet mbaka university so ogo si to koron korena koru abo bakasaji college ke konyare kana kuri college ne ya Kenya ose yisiko bali bare Kenya basoka na chiskale bakali chikos chinde competitive sense ya bono elinde banyala chikas chingi ya bande bachake biasara nane barobera ne bochanka bali eli bocha maiga bakonyonde tokaganda gusiya sukira moto Cleophas agatebanga great job from Minto Foundation, continue with the same spirit mbia mona sana. Ras Mose agatebanga bwana director gasingia emonyo mentality abugwa kwanire ubya sana. Mwalimu Charles Rwanga gato korwa kenguso salamu agatebani kondani ya show with my wife Jacqueline kwamboka pamoja mbia mona sana. Hekato kuchikokorera ndo chenga ibiro bito bya tonyorire timaiti okubolya kwa ugochi ase serikali na rebeke gusira abana mbaroro baganityo kugania osimba bwato kugania konene mbabwaterango ya masomo mbaganire bakonye kugania kwa ugochi ase serikali ngorokyoko
Ultimately ogosaba gito bono mogusi ngori bona bonande bono moraibwe mangane chisemi no mogusi ito umashimi machogu ngori bona yari konyarekana serikali enene ebeke education ebebosa koru primary mpaka secondary school moyuru ni chanda echande kochisa mangane university Kenya asukire motu moraye manana ruto moyana na konyiza an emerging economy chi emerging economy amangane chisemi secondary igale bosa education inko were budget yanana over 600 billion meshara nere kwa singe se chira kirinde be se nanana budget inge korengi education abeka bosa but yes bono tiaba balengeralia bakaye bana ni so moiboli kolesa mangane school fees was subsidized education monake moyoli na rwebesa rwebesenke ando chenga Rispa Abraham abatanga for more information bapatire na inu babwatigali minto anarogoteba nga Heb Mosomi agoteba good to see you our brothers and sisters from diaspora remembering their roots and giving back minto keep it up Milka Abraham agoteba nga bravo minto foundation keep up the good work kegera ndo chibiro bito byatonyori kigima tumanye ababwatani mbarora batingusko gali babaligireti babwatokugania na baro baswase kyumbekyo elinde bagendera kwenekya nga nkwire ndibali okoboko gucyase kinyo tumanye ngonga yito umugotoka nga kimo akitoko banyora so na wakanda sa website ito www.themintofoundation.org gose ogenda sa Facebook olike minto na wakorora group na minto foundation ito what information yororo kurwa bana bakonyora email jito info@themintofoundation.com kurwa bu onyore gogotoikera tokwera kesanya kyokonyara gosose kyombekega ayoro gokonyo sironde engana yago yo mweli asaba bwatani bali mwabere mo kubwaterana na barabo na bali mwabere mo gosirana biyomono sana alitangani nakiremye mono se president yekyombe madam Rispa Abraham muswati mokon kabisa murayo mokon ole tiruwa moto ya so mwana mugusiole skogari abwatani banda abange rasa musoiko kwa noyo mobo Heb Mosomi no yonde Emily Mogeni muswati mwabe senator ya Nyamira County na banda abange danya recommendation yesbonoika ngo bakirambiye mono sengincho baretire wa matobuya kubwatera no kuya magikyombe kiresi kikere bonoiga ande ngakira abana bale diaspora bagusibonsi piese babeta sengencho ni mete no embaraso mbale elfu ya mabale kyombe already kubakirambiye mono na abande bagasane goso kubate bakaribie baso kyombe kega tubwaterane tosiro mugusi mbye mono sana so wikira nase studio na bigo gutumanya igoro yo bakoreri wino mbye mono sana umwanchi umurire kwa bere gutobwati akotoga chagete gwikabone gato ikiro mweli no gosemire kwa na kwa bere gukwimenya amange wetera omugeni weli tukulelero kole n'umwanchi muri gwikira bunongo kolera omurubiri weli tukulelero toskato nyegera asegekekere bosyo mukogoti Joseph ngo cyari no murubiri wobosera wenga twara obuliyeria borobya karibu cyane sana. Thank you so much mbiyamama asante